Bonzour e byenveni pour sa konferans lapres an direk kot Labank Santral Sesel pou prezant son desizyon lo polisi moneter pour premye kar lannen 2025. Prezantasyon pou ganny fer par Gouverner Labank Santral, Manmzel Caroline Abel, e sa pou swivi par lenteraksyon avek bann manm lapres ki avek nou ozordi. San pli tarde, mon pas laparol avek Gouverner Abel pour son prezantasyon. Mersi Marie-Angèle e bonzour tou manm medya prezan, manm piblik alekout e staff Labank Santral. Bomaten nou pou donn en kontrandi diskisyon ki Board ti annan Zedi pase, ler in desid polisi moneter pour premye kar lannen 2025. Desizyon zeneral se ki Board in war ki i ankor enportan pour Labank Santral kit son polisi moneter relax pour sa premye 3 mwan 2025, e sa i vedir ki lentere polisi moneter pou reste 1.75%, e ler i enterakte avek bann labank, si labank i bezwen pret larzan, zot pou fer li lo en nivo 3.25%, e si zot annan likidite an ekse lafen lazournen, zot pou ganny 0.25%, e nou mentenir lakantite larzan ki labank i kapab kit avek Labank Santral lo en baz kontinyel, lo en nivo 13%, e sa i afekte roupi avek deviz etranze. Akoz ki Labank Santral in deside kit polisi moneter relax pour sa premye kar lannen 2025? An premye lye, ler nou'n egzamin devlopman ekonomik mondyal, nou remarke, baze lo bann diferan dokimantasyon ki'n sorti resaman, se ki bann lekonomi mazer dan lemonn, zot pou war en ralantisman dan krwasans ekonomik, e sa i baze lo bann diferan fakter, e sirtou lenpak komers, kot i annan en santiman zeneral avek eleksyon Prezidan Trump, i kapab annan bann lenteripsyon baze lo bann polisi ki Prezidan Trump i kapab enplimante lannen prosenn, ki kapab enteronp komers ant bann diferan lekonomi. E apre, parey zot konnen, kantite sa bann lekonomi in ganny afekte par lenflasyon sa bann dernyen lannen, e kot bann labank santral in war zot bezwen ser polisi moneter, e ki'n fer ki lentere in mont konsiderableman, e ki'n fer ki lenvestisman e konsomasyon zeneral in ganny afekte. Me avek sa bann desizyon ki bann labank santral in pran, nou'n remarke pour dir lannen 2024, lenflasyon in tant pour ganny met anba kontrol, menm si i annan serten pei ki ankor en pti pe par lao zot target ki zot in set. E dan sa mwan ki nou ladan, mwan Desanm, European Central Bank avek Fed Reserve Lanmerik in deside pour redwir ankor to lentere, vedir zot pe konmans relax polisi moneter, tandis ki Langleter li, dan dernyen meeting la, Desanm, in kit son polisi moneter parey, anvi ki i annan en pti logmantasyon dan pri. So, pour reste konsyan realite lenflasyon zeneral, bann central bank, menm si zot in endike pour dir lannen prosenn zot pou kontinyelman redwir to lentere, me lavites ki zot pou redwir to lentere i riske redwir akoz i annan risk ki lenflasyon i remonte dan sa bann pei respektif. So, avek sirtou enteripsyon lo nivo komers, akoz parey zot in tande, Prezidan Trump in anonse a plizyer repriz ki i kapab met serten tarif lo bann komodite ki antre Lanmerik. So sa i elev en konsern pour dir ler ou met tarif lo komodite ki ou enporte, vedir sa komodite i vin pli ser. E pour sa, i kapab koz lenflasyon. So sanmenm sa ki annan sa krentif pour dir i annan serten pei ki kapab war en rekomansman lenflasyon ki vin pli pozitiv lannen 2025, e bann Labank Santral i bezwen konsyan sa, e ki desizyon zot pou fer. Si zot pou kontinyelman redwir lentere, oubyen si zot met en poz lo la pour get evolisyon lenflasyon. Ler nou get lo kote komodite, e pour nou Sesel, nou konnen pour dir karbiran ek manze i de komodite ki enportan. Lekspektasyon lo pri karbiran se ki pri karbiran i kapab desann lannen prosenn e osi 2026 a 2027, baze lo forecast an se moman. Sa i akoz bann pei ki prodwir petrol, me ki pa manm OPEC, zot pou kontinyelman ogmant prodiksyon, konpare avek bann pei OPEC ki'n tant pour redwir prodiksyon, e sa i balans en pe pri lo marse mondyal, me osi prenan kont ki lekonomi mondyal i ralanti, vedir demann pour sa komodite i redwir akoz aktivite ekonomik i pa lo en oter ki fer ki bann envestiser i demann plis sa komodite, so i met stabilite dan pri karbiran, menm si i annan sa bann diferan konfli dan lemonn. Me selman ler nou get pri manze, pri manze li i pe bouz dan lot direksyon, e sa i pe ogmante. E enn bann komodite ki nou'n war ki pri in monte, i sirtou delwil kwi manze, e bann komodite ki annan lagres ladan parey diber, dile, e bann prodwi a baz dile. E sa in vin akoz i annan logmantasyon dan demann pour sa bann komodite, e osi avek letan, i annan serten parti lemonn ki prodwi sa bann keksoz, sirtou ler i vin lo kote delwil kwi manze, move tan i afekte prodiksyon labaz ki prodwi sa komodite, e sa i fer ki annan de ler prodiksyon i tonbe, e lakantite ki vin lo marse i redwir, e otomatikman i annan demann pour sa komodite, i annan mwens ki pe ganny prodwi, vedir pri i monte. So nou Sesel ki pa prodwi delwil kwi manze, nou bezwen aste lo marse mondyal parey tou dimoun. So ler i annan mwens, pri pe monte, so nou ganny afekte par sa logmantasyon dan pri. Ler nou regard bann devlopman ekonomik pour sa lannen, en keksoz ki'n preokip tou dimoun, se aktivite dan sekter tourizm. E nou okouran pour dir dan dezyenm kar avek trwazyenm kar sa lannen, sekter tourizm i pa'n neseserman perform lo oter ki nou ti ekspekte, lo kote lakantite viziter pour trwazyenm kar lannen, i ti redwir par 0.4% konpare avek lannen pase. E ler nou get reveni, in tonm plis. E sa, ler nou regard lenformasyon ki nou annan, in tonm par 17%, trwazyenm kar konpare avek dezyenm kar sa lannen. Ler nou get li lo en pwennvi en an, in aktyelman redwir par 21%. Ler nou regard pour sa kar ki nou ladan, nou'n war en amelyorasyon dan lakantite viziter ki'n vin kot nou. An Oktob ti ogmant par 5.5% konpare ek Oktob lannen pase, e Novanm par 5.7%. Me malgre sa logmantasyon dan larive tourizm, nou pa'n neseserman war en logmantasyon dan reveni, Aktyelman, reveni pour Oktob, lo en pwennvi en an, in tonm par 6.7%, e pour Novanm, in tonm par 2.3%. Ler nou regard pour lannen antye, depi Zanvye ziska Novanm, nou'n war pour dir lakantite touris ki'n vizit Sesel in ogmant par 1.2%, e lakantite reveni li in tonm par 6.8%. Prezan, vi ki stabilite dan pri i nou lobzektif primordyal, so sa i keksoz ki nou swiv. E ki nou'n obzerve sa lannen, se ki pri zeneral an mwayenn in monte depi Me. E pour sa trwazyenm kar lannen, in ogmant par 0.6%. E ler nou'n fer nou forecast pour fini lannen Desanm, nou estimen ki lenflasyon pou ogmant par 1%. E ler nou get detay, tou laspe lenflasyon dan nou basket komodite ki nou konsonmen konman en pei, preske tou keksoz in monte. Me en keksoz ki'n pli signifikan, nou konnen akoz logmantasyon ki ti arive pandan lannen pour fer avek elektrisite, e sa i ti en konponan mazer ki'n sanz lenflasyon. E pour fini lannen, nou estimen ki lenflasyon ki konsern bann eleman ki pa manze pou ogmant par 1.2%, e komodite ki manze pou ogmant par 0.4%. En konponan ki nou le met a laporte piblik, ki en konponan signifikan pour nou Sesel, akoz nou pa prodwi preske lamazorite keksoz ki nou konsonmen oubyen keksoz ki nou bezwen pour envestir, nou bezwen enporte. E nou konnen pour dir en bon pe bann keksoz ki nou enporte i vin par bato. E ki nou'n war sa lannen 2024, se pri bato in remonte. Zot a rapel dan letan kot ler nou ti'n fek sorti dan COVID, pri bato container ti'n ogmant en bon pe. Me lannen 2023, i ti'n tant pour normalize ki pri ti'n desann. Me 2024 ankor, i annan enteripsyon lo kote fre bato, e sa in vin akoz en bon pe sa bann konfli ki annan dan lemonn e ki pre avek sa bann por kot bann bato i bezwen pran komodite pour anmenn dan diferan parti lemonn. E nou'n war pour dir i annan en kantite bato ki'n bezwen sanz larout. E ler ou sanz larout, i ogmant distans. E ler ou ogmant distans, ou bezwen servi plis fuel. E i annan bann por, anvi sa bann realite, i annan konzesyon, akoz i annan plis container ki kapab ganny met lo en por, me i pa pe neseserman ganny retire vitman. I annan insurance, kou insurance ki'n monte, e osi kou operasyonnel zeneralman in ogmante. E ki nou'n war lannen 2024, si nou pran en container 40 pye, lannen pase, 2023, ti 1480 dolar. Me sa lannen, an mwayenn, lenformasyon ki nou annan la, ziska le 13 Desanm, in ariv 3767 dolar. So nou kapab konpran pour dir ler bann komodite pe ganny mete dan en container pour vin Sesel, avek tou sa bann realite dan lemonn ki pe arive, pri komodite i ogmante ler i ariv Sesel. So, enn bann konponan ki pou afekte lenflasyon Sesel, si nou lanvironnman pa amelyore, sa i en gran risk ki pou afekte pri komodite ki nou enporte. E sanmenm sa ki annan de ler bann enportater, sirtou bann keksoz ki gard vitman, zot in bezwen fer servi avyon pour anmenn dan pei. E i anmenn son kou osi, akoz i annan bann lezot eleman ki bezwen ganny pran kont. So, sa i en keksoz ki nou ti a kontan met a laporte piblik pour dir sa i en konponan ki pou afekte nou Sesel si lanvironnman komers zeneralman i pa amelyore dan bann lannen ki pe vini. Ler nou al lo marse finansyel, e la nou koz deviz etranzer pour konmanse, zeneralman sa lannen ki nou'n war se ki in annan en logmantasyon dan lakantite deviz ki'n ganny esanze lo marse e osi ganny aste. Lakantite larzan ki'n ganny vann i 931 milyon dolar ziska le 20 Desanm. E lakantite dolar ki'n ganny aste i 927 milyon dolar. E sa i en logmantasyon 2.1% lo reset e 3.6% lo demann konpare avek lannen 2023. Ki vedir an term akimilasyon pour lannen ziska le 20 Desanm, vedir pei in kapab anmas apepre 3.8 milyon dolar. Me sa i bokou pli ba sa ki nou ti achieve lannen pase kot ti 17 milyon dolar. E pour zis Desanm, depi le 1er ziska le 20 Desanm, konpare avek lannen pase, lakantite demann pour deviz etranzer in ogmant par 21%, e an term reset, li in ogmant par 11%. So nou kapab mazinen avek en nivo demann ki pe depas reset, ki son konsekans, e nou pou montre en pti pe pli tar, me la nou le montre pour dir ankor sekter touris i reste sa lendistri ki pe donn nou lamazorite nou reset an deviz etranzer. E nou'n war, baze lo bann keksoz ki mon'n montre avan, ralantisman ekonomi dan mondyalman, ki konsekans i annan pour bann viziter, pour zot deside pour vin vizit Sesel. E ler nou get lo nivo demann, komers, e la nou pe koz lenportasyon komodite, i reste sa eleman ki demann plis deviz apre bann lezot pti aktivite. So, avek en demann ki bokou plis ki reset, nou pe war en depresyasyon dan nou lanmonnen. So, si nou get sa chart, nou pou zis get sa kouler ble, parey de montanny. So, nou pou war pour dir montanny 2023 ti pli o ki 2024. Vedir 2023 nou ti gard plis savings, tandis ki 2024 nou'n depan plis sa reset ki nou pe resevwar. So, depi lannen in konmanse ziska le 20 Desanm, nou lanmonnen in depresye par 3.6% vizavi dolar, e sa i 51 sou. E vizavi ero, in depresye par 4.1%, e sa i 63 sou. Ler nou get nivo lentere, nou war pour dir nivo lentere, sirtou lo roupi, in reste plizoumwen stab. Sel keksoz ki nou'n war mouvman, se ki nou pe war en logmantasyon dan to lentere lo bann deposit fix. Ler i vin lo kote bann larzan deviz etranzer, nou war pour dir fixed deposit li, si ou annan larzan deviz etranzer i konmans redwir, e sa i vin an vi sa bann desizyon ki bann labank santral aletranze pe fer, vedir bann labank Sesel osi i pas sa desizyon lo bann kont deviz etranzer. Lo bann lentere a kour term, e la sirtou nou koz lo bann lenstriman gouvernman, dan sa bann dernyen mwan nou war en rediksyon dan to lentere, e sa i prensipalman akoz gouvernman pe redwir son demann pour nouvo det, akoz son pozisyon fiskal i pli pozitiv. So, i pa bezwen pret larzan lo marse, e sa i vedir en rediksyon dan lentere lo sa bann lenstriman. E nou lo kote Labank Santral, anvi ki nou'n kit nou polisi moniter relax, in reste stab sa dernyen 3 mwan. Ler nou al lo loan, nou war pour dir loan an roupi in monte an Oktob. Kredi ki'n al kot sekter prive in mont par 12% an Oktob 2024, konpare menm letan lannen pase. E ladan, loan an roupi in ogmant par 16%, e sa i 1.3 bilyon roupi. E loan an deviz etranzer, li, in tant pour redwir par 7.1%, e sa i 116 milyon roupi. Zeneralman, likidite an zeneral in reste stab, in tant pour ralanti, e sa i baze lo lakantite loan ki bann labank in donnen. E mazorite loan in al pour lakaz, preske 21% lakantite loan ki bann labank in donnen in al pour konstriksyon lakaz, swivi par 19.5% kot sa i prensipalman bann loan konsomasyon ki'n al pour bann lakour. Ler nou get zeneral tou keksoz ki'n ede pour kit desizyon Labank Santral parey, nou'n war pour dir en bon pe realite mondyal i lensertitid ek risk. So nou bezwen konsyan sa pour dir ler i annan bokou risk, lekonomi kapab ganny afekte negativman, me nou pran kont osi bann pwen pozitiv lo nou nivo domestik, sirtou avek sekter touris ki pe repran pour sa katriyenm kar, me selman nou bezwen konsyan realite ekonomik lo nivo mondyal, ki mannyer sa i afekte nou. Nou lo nou kote pour sa lannen, nou'n sey amelyor pozisyon rezerv e nou'n nabou aste 64.7 milyon ero pour azout dan rezerv. E zot war pour dir apartir Vandredi nou ti annan nou 780 milyon dan rezerv. Lo kote loan ki'n ogmante, e nou pran kont laprouvasyon Bidze 2025, e avek revi IMF ki ti ganny fer an Septanm, Oktob, e ki son board ti aprouve komansman Desanm, sa in donn pei 12.1 milyon dolar ki'n deza ganny donnen, e sa osi in fini antre dan rezerv. E avek sa, pour sa rezon, avek tou sa bann diferan fakter, board in santi li konfortab pour kit son polisi moniter relax pour sa premye 3 mwan, me tout an prenan kont pour dir annan risk lo lorizon pour lenflasyon, pour bann eleman ki nou'n eksplike, e sa a pwen presi, board a deside si pou sanz son pozisyon. Mersi. Mon esper zot kestyon. Mersi, Gouverner. Pa en leksplikasyon, petet en pli byen konprenezon pour manm piblik. Nou'n dir, koriz mwan si mon pe mal dir, i annan en logmantasyon dan touris, 1.2%. Selman reveni ki nou'n anmase in tonm par 6.8%. Yes. Prezan nou pe dir tourizm i pilye lekonomi, nou antisipe ki plis touris i vin Sesel, me selman nou pe vwar, pa vedir ki si plis touris i vin Sesel, nou pou ganny plis reveni sorti kot zot. Petet, ki mannyer ou kapab eksplik nou sa? Akoz, wi, ou annan en pe plis touris ki vin Sesel, me selman ou bezwen gete lo kwa ki pe depanse. So, lamazorite depans ki touris i fer Sesel, se son lasanm lotel. I pa neseserman i annan bann lezot aktivite an plis ki i pou depans plis larzan. So, e sa i en keksoz ki nou bezwen konsyan, akoz Sesel i pa sel destinasyon dan lemonn ki en destinasyon touristik. I annan en kantite pei, e ozordi konpetisyon dan sa sekter i, mon pou dir, feros, akoz tou dimoun i le fer son lekonomi agrandi. So, nou, nou bezwen konsyan sa nou. Akoz si bann lezot destinasyon i vin pli konpetitiv ki nou, so bann touris ki zot osi zot annan defi dan zot lekonomi, zot bezwen balanse kote zot al an vakans. E nou konnen Sesel i lwen, en konponan sa kou ki en touris i fer fas avek, se son pri tiket. Prezan ler li in balans son bidze, lo kwa ki pou depan, kantite i reste ler in tir sa tiket ladan, pour li kapab vreman ganny en vakans. So, i get otour lemonn pour dir pour sa bidze ki mon annan, kote mon ganny rannman. E nou, nou bezwen asize, evalye pour dir, eski Sesel, ler nou get nou dan lemonn, eski nou konpetitiv? E lo nou kote, resaman nou'n fer analiz, nou'n war pour dir, ler nou get pri pour vin Sesel, i bokou pli ser ki en kantite bann lezot destinasyon ki en pe parey nou. So nou bezwen get nou, pa zis nou, pour dir nou pe market nou, me ki mannyer Sesel an relasyon avek lezot, ki mannyer sa konpetisyon i ete, e ki mannyer bann desizyon nou bann touris ki vin kot nou, eski over time sa bann dimoun ki abitye vin kot nou, oubyen ki pe mazin vin kot nou, i pou deside pa vin Sesel, al en lot landrwa ki santi i kapab ganny plis rannman pour son bidze. OK, mon dernyen kestyon ki mon pou demann ou, i baze lo marse finansyel. Mon pa konnen si mon'n byen ganny sa byen. Nou ti, dan lepase, mon pa konnen si nou pe dir sa lannen, nou'n anmas 3.8 milyon dolar, e avan sa nou ti'n anmas 17 milyon dolar. Konmsi mon pe get sa dekalaz i en pe lwen. Non, ki nou pe dir, ler mon ti montre sa chart ki ti annan sa, parey mon dir, de montanny la. Ler dan lannen, i lakantite reset ki ganny vann dan marse, apre kantite ki ganny aste. OK. Prezan, i annan diferans ant sa de. So, pour lannen 2024, ziska le 20 Desanm, depi Zanvye ziska la, nou savings, si nou kapab dir li koumsa, i 3.8 milyon dolar pour sa lannen. Lannen pase, pour menm letan, nou savings ti 17 milyon dolar. En gran dekalaz. Wi. Vedir sa lannen nou pe depans plis. Nou reset pe ralanti, me selman nou demann konman en lekonomi i pe mont plis ki nou reset. Sa i devret en kestyon pour nou tou mazinen pour dir, si nou lekonomi pa ogmant son krwasans, pa al pli vit, nou pa pou kapab demann plis, akoz i pou annan en serten pwen kot serten endikater pou bouze. E nou'n deza war enn ladan ki enportan pour nou, se deviz etranze. So, ler nou pe demann otan plis, parey la Desanm kot nou war demann i 21%, e ou reset i 11%, vedir ou depresyasyon i pou al pli vit. So, si nou demann i mont otan plis, nou depresyasyon pou al pli vit e i pou vin pli ser. So, ou annan de tape prezan dan lenflasyon. Ou ganny en deviz etranze ki pli ser pour aste, ou annan komodite aletranze ki pe vin pli ser, ou annan kou bato ki pe vin pli ser. So, nou kapab mazinen zeneralman kote lenflasyon pou ete 2025, si nou pa tanporiz en pti pe nou demann ki aliny en pti pe pli pre avek reset. OK, mersi. Bonzour, Governor. Si mon zis kapab azoute lo ki mon koleg in, sa premye kestyon ki mon koleg in demande, eski i annan posibilite ki bann gran, gran lotel, parey bann hotel full board, pe tir en pe larzan dan nou lekonomi, apre pe gard li pour zot menm? Akoz letan ou gete en pe sa bann gran lotel, i parey zot pe accommodate pour tou bann, tou ti bezwen bann touris ouswa bann visitors i kapab annan. And nou pe vwar ki i annan en pe touris ki zot pa pe sorti an deor pour sey aste bann keksoz lo zot li menm. So, wi, so mon pe zis demande si i posib ki en pe sa bann gran lotel osi pe tir en pe larzan dan nou lekonomi akoz, wi. Mon krwar tou biznes Sesel, dan en fason ou en lot, en pe larzan i reste aletranze. I annan legzersis ki nou ti fer de trwa lannen pase pour nou regarde apepre. I en legzersis ki nou ankor pe amelyor li. Me mon krwar pour sa premye legzersis ki nou ti fer, mon krwar 2 an pase, nou ti war apepre 200 milyon dolar zeneralman i pe reste aletranze. Me i pa vedir pour dir sa larzan pa ganny servi dan lekonomi Sesel, menm si dan en kont aletranze. Petet i pli fasil, annan de ler, ou konnen bann sitiasyon, bann realite banker osi, nou bezwen pran kont avek, pour dir menm si sa larzan i dan en kont aletranze, me i ganny servi pour enport keksoz ki antre Sesel. So, anler nou bezwen balanse ki mannyer sa bann diferan resours, kot zot ete, e ki mannyer zot ganny servi. So, i en keksoz ki nou bezwen kontinyelman asize, analize ki mannyer sa i bouze over time. Be i annan en lot konponan ki afekte sa resours ki nou prodwi Sesel. E enn ladan se lakantite demann pour travayer. Nou en pti pei nou. E dan mazorite ka, nou annan bann etranze ki travay, e sekter touris i enn, sekter konstriksyon i en lot, e sa i en gran konponan mazer ki osi pran sa resours ki ganny prodwi Sesel e i al aletranze. So nou bezwen konpran sa bann diferan dinamizm ki annan dan nou lekonomi e nou konman en pei ki ptipti, toultan nou pou war i annan en kantite defi ki nou fer fas avek, me nou bezwen osi konpran ki mannyer nou sirmont zot e kapab annan serten nivo kontrol pour nou mannyer sa resours ki limite. E nou bezwen sanz, annan de ler nou bezwen sanz fason ki nou fer keksoz anvi bann realite aletranze. Akoz la parey nou pe get sa logmantasyon dan pri container. I signifikan. Konpare ek lannen pase, i 155% logmantasyon. So, ki mannyer nou, ler nou, parey la nou war nou sekter tourizm en pti pe problenm, be ou bezwen fer komers, ou bezwen manze. So, ou bezwen fer vini komodite. Me ou bezwen war sa resours pour pey sa logmantasyon dan pri container. So, nou bezwen, prezan lekonomi bezwen reflesir ki mannyer i aporsyonn sa resours ki limite pour fer sir ki li i survive. Akoz sansan, i vin difisil a lonterm. Si nou pa kapab annan plis, nou pa prodwi plis reveni. Bonzour, Governor. Mon ti le adres en pti gin loans. Ou ti'n mansyonnen ki loans i dominen plizoumwen par bann loans pour lakaz, swivi par loans pour konsonpsyon. Si nou pe pran konsiderasyon tou bann fakter ki ou'n dir, lenflasyon, depresyasyon roupi, bann risk, lensertitid, eski par egzanp, going from here on out, konmansman 2025, pour pran en loan, i en keksoz ki ankouraze oubyen dekouraze, ki Labank Santral pe ankouraze oubyen dekouraze? Ou konnen sa lenflasyon ki nou fer fas avek, en bon pe i eksteryer. So, ou pa neseserman annan kontrol lo la. Ou ki bezwen deside pour dir eski, si ou annan en proze pour fer, eski sa magnitid, sirtou lenflasyon ki pe vini, eski mon kapab abzorbe avek sa resours ki mon annan? Me selman nou bezwen pran kont ozordi, dan de trwa lannen pase, petet avan COVID, lemonn ti en pti pe pli stab. E ozordi, ler ou koz lekonomi, finans, mazorite letan nou koz lensertitid. Napa en zour ki napa lensertitid. E ou pa konnen ki direksyon sa lensertitid pou ale. Prezan, i depan lo ou, si ou anvi pran sa risk. So, nou pa tro kapab dir ou pour dir si ou anvi, ou plan, ou anvi fer en lakaz, i en keksoz ki ou bezwen. So, ou pou bezwen pran sa, eski mon pran sa risk la, si en blok ti pou 20 roupi, 2025, i mete a 30 roupi. Be eski sa bidze ki mon pou annan, mon pou gannyen sa lakaz? Prezan ou pou dir ou pou espere. Ziska ler lenflasyon i pou desann. Me i kapab pa desann. I kapab kontinyelman ogmante akoz sa lensertitid dan lemonn i kontinyen vin pli grav. So, ou bezwen prezan deside eski ou fer keksoz par faz. So, i en assessment ki ou personnelman ozordi ou bezwen fer, tou an prenan kont ki pe pase dan lemonn e osi dan Sesel. Akoz sa ki pase dan lemonn i annan en lenpak Sesel, so bezwen toulede kote pe pran kont sa bann keksoz. So, mon pa pou kapab dir ou pour dir lannen prosenn pou bon pou ale, oubyen non, ou bezwen analiz, akoz an Mars i kapab annan keksoz ki pet an fler, Trump i vini dir nou en keksoz, tou dimoun dan lemonn i bouz dan en serten direksyon, i kapab afekte ou plan total. So, nou tou nou bezwen swiv ki pe pase. Governor, sa fer almost 4 an nou pe koz lo diversifikasyon lekonomi, me nou still war nou pe fye lo tourism. Ki ou pwennvi, ki pwennvi Labank Santral an se moman, nouvo lannen pe vini, e nou still war nou dan menm pozisyon? Parey mon'n dir dan lepase, diversifikasyon i en keksoz definitivman ki bon pour nou annan. Be i pran letan li. Zis pran sekter touris li menm, kot nou ete ozordi, kot nou sorti, tou sa lannen pour nou ariv la. So pour komanse, i bon pour komanse, me selman son fri, nou pa pou neseserman war li dan 1 an, dan 2 an. Ou kapab war li dan 10, 15 an. Be i en kantite travay, ou bezwen pran li en pozisyon lonterm, e par ler i pou annan bann eleman dekourazman, me ou bezwen kontinyen. Akoz ler ou pe devlop en lekonomi la, i pa en keksoz kourterm li, i en keksoz lonterm. So nou bezwen pas dan diferan faz, me i en langazman, en konversasyon ki dimoun i bezwen fer, e en konponan enportan dan sa prosesis, sirtou dan nou ka, konman en pti pei, se sekter finansyel. Sekter finansyel i bezwen donn en sipor, akoz si ou pe diversifye, ou model ekonomik i bezwen sanze. E ou sistenm finansyel osi bezwen war pour dir sa model pe sanze, i osi son aksyon ki i fer, i bezwen sanze pour li kapab siport bann nouvo fason fer, bann nouvo aktivite emerzan ki ozordi pa egziste. E sa, i sa lespri ki nou tou nou bezwen fer, tou an prenan kont pour dir dan lemonn i annan lensertitid. Eski i annan sa bann plan ki pe ganny plante ki nou pou war fri dan 20 an, 30 an? Baze lo konversasyon ki nou gannyen avek gouvernman, akoz Labank Santral pa neseserman pous diversifikasyon. I en keksoz gouvernman e sekter prive. Lo nou kote, nou, se langazman ki nou gannyen avek sistenm finansyel pour dir, be, regarde, la i sa bann nouvo keksoz ki pe arive, nou, nou bezwen sanz nou fason fer. Mon pou dir, pour dir an se moman, latet ankor en pe dir, akoz nou bann labank pa pe neseserman aziste zot pour fer fas avek sa realite. Me selman i annan bann diskisyon ki pe ganny fer. E nou Labank Santral, nou pou aziste nou bann policies kot i neseser pour fer sir pour dir bann labank i kapab bouz dan sa direksyon. Governor, ou kapab koz en pti pe plis lo mannyer zot ekspekte tariffs pour enpakte nou pei osi? Ki mannyer nou war keksoz, tarif ler i ganny mete, i afekte sa pei an premye ki met sa tarif direkteman. Akoz si li i dir pour dir sa keksoz ki pe antre kot li, i bezwen met tarif lo la, pour lavantaz son biznes kominote, then dan sa pei ki pou war pour dir pri sa komodite ki pe antre kot li, i vin pli ser. Second round, se ki sa pei ki pe prodwi sa keksoz, si i war pour dir be sa tarif ki'n ganny mete laba kot mon prodwi i ale, son prodwi pe al dan lezot parti lemonn li, i pe vin pli ser, vedir son kou prodiksyon kot li, i kapab vin pli ser. I bezwen fer desizyon, akoz si i konmans annan rediksyon dan demann pour son prodwi, eski kot li i kontinyen prodwi sa kantite ki ti abitye fer? So, si i redwir son prodiksyon pour sa keksoz, me sa keksoz i osi al dan lemonn, then dan second round, lezot pei ki aste sa keksoz, i kapab war logmantasyon, akoz i annan mwens ki pe ganny prodwi, akoz sa lakonpannyen ki pe fer prodwi, i pa le war en rediksyon dan pri son komodite li. I le kit li preske parey, so i pou bezwen redwir son prodiksyon pour li kapab kit son pri plizoumwen parey avan i konmans ganny tape par bann tarif. So, sa i bann dekalaz ki arive ler i annan sa bann, sanmenm sa dan lemonn, dan bann lannen presedan, ti dir ki nou devret annan en komers ki lib, kot i annan mwens tarif, ki bann goods ki pe ganny prodwi i kapab bouze dan lemonn, e sa i anmenn aktivite ekonomik partou. Me ler bann pei, sakenn zot i prezan i pe deside met tarif, la i afekte sa nide annan en marse komers ki pli lib. Definitivman, bann pti pei parey nou pou war konsekans sa bann lager ki pe arive par bann gran lekonomi. Apre osi, nou'n vwar ki annan en ta lager osi partou dan lemonn. Mannyer sa bann lager i afekte Sesel li menm osi? So, dan nou konteks pour nou, sa bann konfli ki annan dan lemonn i afekte laliny bato ki vin kot nou. Parey nou konnen, en konponan ki'n afekte nou en bon pe se Red Sea, akoz sa ti larout ase kourt pour bann keksoz ki pe sorti Lerop pour vin Sesel. Me prezan ler bann laliny bato i war pour dir sa i en risk, zot deside pour zot sanz larout. E ler zot sanz larout, sa larout i vin pli long. E sa longer ditan vedir, mete nou, nou pe order keksoz, me se ti pou pran 2 mwan pour ariv kot nou, i pran 3 mwan. E sa keksoz in kapab depas letan ki ti devret, parey en legzanp, in dir, mer lavil i dir, lalimyer Christmas pa'n ariv a tan. Sa i konsekans sa bann sitiasyon kot bann konfli dan lemonn i afekte komers. Akoz definitivman sa bann diferan laliny bato bezwen assess sa bann risk ki annan, eski mon met mon bann zonm ki lo bato a risk pour dir, bon, ok, mon pa le fer gran larout, mon le fer pti larout, bato i ganny hijack, oubyen i ganny tape ek en keksoz kot i annan lanmor. So, i annan bann konsekans grav, me ler ou'n asize, ou'n analiz tou sa la, ou fer pli gran larout. Be ler ou pe fer pli gran larout, i annan kou pour sa laliny bato li menm, me sa dimoun ki pe enport sa keksoz, i osi fer fas avek en pli o kou, akoz i bezwen pey sa kou ki sa bato i pe fer fas avek. E ankor, nou bann pti pei ki depan lo komers, nou ganny tape dan sa fason. Nou war en logmantasyon dan pri komodite, nou war retar pour nou ganny bann komodite, oubyen bann enportater bezwen rod lot solisyon ki air freight, ki osi otan ser pour antre dan pei. La nou ganny tape dan tou sa bann direksyon. E pour terminen, nou konnen pour dir lannen prosenn, i annan enn de bann logmantasyon dan lapey, logmantasyon dan allowance ki dimoun i gannyen pour travel. En pti mesaz pour manm piblik, fer zot realize pour dir lenflasyon i la, i annan bann sanzman ki kapab arive, nou pe koz lo lensertitid, e alors petet sa pti larzan nou met de kote. Mon krwar Patty ou'n fini donn zot sa gidans. Nou, Labank Santral, nou toultan dir, pour dir ler nou ganny en pti keksoz an plis, toultan met en pti keksoz de kote, me osi ki nou le dir piblik, se kontinyen swiv bann devlopman ki pe arive dan lemonn, akoz i annan en lefe direk e negatif, sa bann lensertitid i definitivman negatif, e ler bann diferan prononsyasyon i ganny fer, pran kont sa bann keksoz, koumsa, konman en pei nou kontinyelman gard nou stabilite ekonomik, akoz i enportan, akoz nou en pei ki depan lo lemonn, so okenn sok i pou annan en lefe lo nou lekonomi. So i enportan pour nou toultan met en pti keksoz de kote. Mersi. OK. Swivan sa bann kestyon, mon ti annan de lezot keksoz mon ti le aborde. Premyerman, i annan sa bann diferan scams finansyer ki pe arive kot, menm si detrwa mwan pase, Labank Santral avek Lasosyasyon Banker, nou'n pas lenformasyon avek piblik, nou war pour dir nou ankor, bon, pei nou i ankor pe tonm dan sa bann pyez, e nou le zis refer ankor en lapel, sirtou la, dan sa moman festivite, pour nou pa tonm dan sa bann pyez ki pe ganny mete. I annan bann dimoun pe resevwar call, pe ganny demande zot nimero kont, zot nimero kart. Silvouple, pa donn zot lenformasyon, akoz labank pa pou call zot. Even Labank Santral, non Labank Santral pe ganny servi, non gouverner pe ganny servi. Pa tonm dan sa bann latrap, akoz zot pou definitivman perdi zot larzan, e annan dimoun pe perdi larzan. So, nou le met sa deor. Dezyenmman, Labank Santral i le mansyonn en keksoz. Nou, Labank Santral, nou annan bann travay ki nou fer, ki viz anver bann keksoz, bann prodwi ki annan dan sistenm finansyel. So, nou kapab ganny bann laplikasyon kot Labank Santral i bezwen analiz sa bann laplikasyon. E petet la mon fer referans avek bann lenformasyon ki'n sorti dan sa bann dernyen mwan. Wi, Labank Santral pa'n vin koz lo la, e sa i pirman an relasyon avek lalwa, akoz okenn dokimantasyon ki ganny soumet kot Labank Santral nou pa kapab koz lo la. E sa i anba lalwa. Mwan ki mon kapab dir, Labank Santral i fer son louvraz an transparans. Ler i resevwar sa bann laplikasyon, i swiv lalwa, akoz i annan bann kondisyon anba lalwa, nou annan bann polisi, nou annan bann process ki bezwen ganny fer, staff i bezwen analiz sa bann dosye. E dan sa bann analiz, i annan bann enteraksyon ki nou fer avek bann lenstitisyon lokal. E si i annan serten ka kot nou bezwen lyez avek bann lenstitisyon enternasyonal, sa i ganny fer. Dan sa process osi, i dir, si okenn staff oubyen manm board i war li an konfli avek sa dosye, i bezwen deklare pour dir i annan en konfli. E ler i deklare, sa dimoun i pa partisip dan sa process. E sa i ganny dokimante. So, tou keksoz ki vin kot nou, i ganny dokimante e nou bezwen swiv tou lalwa, tou prosedir ki an plas. So, sa i sa statement ki mon ti le fer lo sa size ki Labank Santral i fer son louvraz parey lalwa i demande, e nou pa kapab diskit okenn ka ki anba nou konsiderasyon, e sa i ganny, sa realite i tonm anba lalwa, akoz nou bezwen fer nou keksoz, wi, an tout transparans, me an tout konfidansyalite. So, sa i statement mon ti le fer lo sa, pour klersi en pe bann konsern ki annan. Mersi. Nou'n aprezan ariv a lafen nou konferans lapres an direk, kot Labank Santral in prezant son desizyon lo polisi moneter pour premye kar lannen 2025. I reste pour nou remersye tou bann medya ki'n partisip avek nou byen aktivman pandan sa lannen 2024, e nou swete ki zot kontinyen reste angaze avek Labank Santral pandan lannen 2025 ki pe vini. E pour ou ki'n swiv nou, i reste pour nou dir ou mersi pour swiv e pas en bon peryod festivite. Nou'n aprezan ariv a lafen kot Labank Santral in prezant son desizyon lo polisi moneter pour premye kar lannen 2025. I reste pour nou remersye tou bann medya ki'n partisip avek nou byen aktivman pandan sa lannen 2024, e nou swete ki zot kontinyen reste angaze avek Labank Santral pandan lannen 2025 ki pe vini. E pour ou ki'n swiv nou, i reste pour nou dir ou mersi pour swiv e pas en bon peryod festivite. E pour ou ki'n swiv nou, i reste pour nou dir ou mersi pour swiv e pas en bon peryod festivite.